Iya. Uda sadang ka ladang. Oh, panen bisuak ko ah. Bali oto ampek. Ceko nah, udah bini. Pinggang sakik. Bini bodak ka bodak teh. Ilok patang urang lah. Nyerongeh ah. Oh, panen tu ado agak 50 ton. Bah, kayu kacik ajo tu. Santiang bana awak jadi ladang. Subuah-subuah jaguang tumbuah. Anyuik, anyuik dulu ah. Mak. Mak. Pakak bingung, Mak. Oh, Mak. Mak. Woi, Juli. Woi. Eh. Manga? Udah nimbau tadi amak aniang seh. Udah imbau-imbau tu ngah. Eh, subuah-subuah jaguang mak rampang kah? Lalu kau bajua, tapi kacik jaguang tu. Langkah bali teh. Nanti lah gadang lu baknyo. Dak bukan bajua tanyo tu, Mak. Iko tampang mak ko, tampangnyo ko. Supir atau a ko? Dia mananyo itu, amak lain lo mak jawek. Ang yo madah, tapi tengkecek kacik jaguang dah lu, lakang bali. Ang tanyo se lah ka nan lain pe lah. Banyak parak urang di ilia ni lah. Mak, mak, dek kau mode ko gilo ni, mak, mak. Jadi dek tu den pulang se lah leh. Kau mode jam, mak, tengkecek jaguang ni kacik lu, cek den. Wah, danga dang tu. Kacik ang lah kayo bali tu urang. Padahal gadang suak. Capek gadang. Ha, kau dah agiah makan kau tanah lang. Kacik jaguang kayo bali. Nak matuh lah bagian tu. Pulang lah den nak. Angek bana ari. Ko makan ado dio lah dah. Eh, tak mau pulang. Penasaran bana den mancaliak tampang jaguang tadi nyo rancak. Apo lah nyo bali? Dak udah itu, iyo den turuik ka rumah tu. Panen padi pulang ka ladang. Wangek bana dio. Latiah pulang ka ladang. Alah. Eh, santai. Alo, kalaiko. Yo, bagi se nak udo kini. Ada. Lamak lagu, lagu Tamara. Nak uda kini lagu tu. Dah. Dah. Eh, Piak. Kok lah pulang sudah ladang? Ka ladang ni uda suruah urang pulang uda ka ladang, mati lah udanyo, dek. Andeh. Eh, ado urang bali jaguang tadi. Kacik jaguang lah ka nyo bali. Tu, lai dah kecek tu ka bajua lah doh. Lai kecek anta nasi tadi. Tapi ari angek ah. Beko kalian jadi pajalan urang pakai skincare maha bali. Kono sagadang iko pi kacik jaguang patang sudah batanam lu lah ka bajua deh. Gadang iko lah yo kecek. Urang nan ka ladang. Yo beko tibuik an gulai ko, uda balo-balo se tadi. Iyolah, urang nan ka pakai cirik ngah. Ba, ka bajua se jaguang doh. Ka pakai cirik, dak pakai makan doh. Pakai cirik. Iyolah, den buek an samba sabanta lu. Runguk-runguk se. Pilih ka den buek an jo. Deh, api payah lu iduik ko. Kok jogeh yo kancang masak. Nyo yo gulai-gulai yo, nyo bali lah geh nak capek urang masak. Kok balo-balo se nyo. Mak, Mak. Ah, Mak. Ha. Tak pitih. Tu kau main-main HP sek tadi. Caliak abak kau lah malo-malo jak tadi nah. Nasi dak kau anta jak tadi doh. Tu nak bajodoh den. Pi den sakolah baru. Tu lah takuiknyo kau dek abak kau, dak kau anta nasi tako. Yo den alun nak bajodoh den doh, den sakolah baru. Amak bagai-bagai se nga. Yolah, den pai sakolah, den nak balaki juo, dak dapek pitih lantai. Amak ko, pitih lanjuik lah nyo agiah, dah balaki lah nyo suruah. Pitih uang sakolah suruah mambayia, dah di ma lah ka dicari, dah balaki lah nah. Tah kok banyak pitih tu. Dak mintak pitih nyo pai sakolah dah. Tah kalau nyo agiah dah abak tadi. Biaso nyo mintak pitih ka den lengek-lengek nah. Rancak jo nah, dak abih pitih den tu. Ah, kok lah nak tako dah. Alun nyo pulang-pulang sakolah lai doh. Eh, upiak ko jaguang ka jaguang jo lai. Tapi kaciak jaguang lu. Dak mungkin ka dijua. Lai dah keceknyo ka urang tu nah. Alun ka bajua lai doh. Upiak samo lo jo urang tu nampak dah. Jaguang ka jaguang nan ka bajua. Tulih lah den masak gulai nah, udah ulun balo jo lai. Yo itu ka itu jo nak bahas. Jua ka jua jaguang jo. Apo nan ka dijua? Salam. Kok lambek nak pulang ni kah? Ih, baru tibo dah, belum balaki-balaki, camak. Latan tasan lah. Eh, mananyo je ni. Rumah Julih di mano nan punyo parak jaguang lah? Siapa? Julih. Julih. Yo, yang punyo parak jaguang lah. Ah, dah lurus eh. Ah, tu beko belok kida. Oh, dakek sawah lah. Ayo dah, belok kida stek ya. Dah lurus eh. Jadi lah. Yo dah. Jan jaguang jo dibahas lai. Iko kaciak jaguang tu lah ka bajua. Mak. Ah. Alai. Puta-puta barang ah. Ado nanyo apo, Mak? Ado ampang jaguang Mak tadi. Ang yo mada. Kaciak jaguang den lu nah. Alun ka bajua lai doh. Alun ka bajua lai doh. Padahal ado mangecek kang. Iko apiak. Nan ka bali jaguang tu. Indak itu nanyo ka Mak lo, Mak. Tampang jaguang Mak tu ah, iyo subur bana nampak di den. Ah, pi kok lah gadang bisuak ka ang den jua. Tanang se lah. Kok kini pinyo kaciak baru. Lah mungkin ka dijua. Pi kaciak bana tu, pi baru ka tumbuah lah, lah ka bali se sakali. Oh, suruah buek lah tamuak kopi ko ah. Ambo nak tadi. Ih, gulai yo leh, sadang buek tu jarang tajarang ah. Yo cubo lah imbau ka anak tu, buek kopi ah. Apo lah kecek urang baduo, dak kurang jaleh nyo. Lain ni kecek lain ni jawek. Alah, ilang ka den siko duduak ah. Ma. Ha, Mak. Ko pai caliak gulai tadi lah. Ko kariang kuah ko. Cubo iko ko Mak jodohan den ko. Gulai bantuak ah, kuruih, itam, masik lo nah. Buruak. Ko dak dapek den sarayo. Mambaliak gulai tu nyo ah. Beko kariang kuahnyo, abak ko makan ah. Den kok ka balaki dak, Mak, den ka sakolah lu ah. Den iyo Mak ngecek tu ah. Gulai den suruah baliak nyo, pitih ka pitih cek nyo. Tadi pai sakolah lah den asiang pitih dak nyo mintak doh. Kini pitih Mak, pitih Mak cek nyo. Anak yo dak salasai yo payah. Ko, iko urang ka mali ah. Lah dah kecek ni idak cek dah doh. Dak ka bajua jaguang ko, kaciak jaguang ka jua se. Jaguang iko urang o nan udah carito tu batanyo jo leh. Nyo a kini masalah umak nanyo lancik ah. Kini kecek beko den kaba nang beko cek den. Jaguang ka jaguang jo kecek ang, lai ka den jua ka ang. Den dak nak mambali doh, Mak. Den nanyo tampang tadi. Lai, beko lah masak jaguang den telepon ang, ko dak suruah cari ang ka rumah beko. Di ma rumah ang? Yo lalah, eh. Ka urang pakak den tanyo deh, anggeh. Oi. Eh. Oi. Dah, kulu, kulu, kulu. Mulus kadai. Kopi kaki jaguang tu. Ini baru galak. Oh, iyo ni dah nyampe. Hai, guys. Sebenarnya ini yang peran utama nih, karena dia grogi kan. Ya, ya. Saya kasih topi. Ya. Hai, grogi.